Nyoe ka imeh nyoe. Penting. Macam penting dah, nak buat badai. Kenapa sini hari bak yang berbicara? Ha? Oh, iya, kamu, ayo. Banyak. Mereka jadi dua kali tu. Ha? Oh, iya. Yang biru. Ulôn peugah haba na. Jadi, ya, jalan 3 Barat, 56 Kampung Utara. Kita silakan manis untuk anda nikmati di Radio MJBS FM. Mudah-mudahan kita sama-sama masih dalam keadaan yang kita Baik, baik, baik. Mudah-mudahan kita semua masih dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Apa yang kita rencanakan berjalan dengan lancar. Masih bersama Radio Komunitas Petani Meuligoe Jaya Bina Sentosa FM, stesen musik MJBS Nur Andela Production. Bagi yang gerah ini benar, benar. Dengarkan, dengarkan. Kita dengarkan sponsor utama MJBS, Boy Boy. Ya? Oke, dengarkan, dengarkan. MJBS FM. Kita masih dari Jalan Meuligoe Barat, nomor 56, Gampông Kuta Meuligoe Barat, Tawang, Aceh Utara. Teman-teman manis bersama MJBS FM. Dari kawasan barat Kuta Meuligoe, MJBS FM, Radio Komunitas Petani Aceh Utara. MJBS FM, sahabat setia Anda sepanjang masa. Melanjutkan acara berikut ini. Taulan KFM Komunitas Petani Nur Al Amin, Kuta Meuligoe, Sawang Utara, Kabupaten Aceh Utara. DJ Rafael on the mix. Stay tune terus di MJBS FM Expo dot Expo. Oh, boleh. Oh, boleh. Aku kacau bisnis lôn, eh. Kacau. Hai, ureueng huni droeneuh hana udeb-udeb apa? Udeb-udeb apa? Hana peukarang biu bantai, yo. Yo. Mesti watèe kana aneuk jih baru jeuet tahubungi lom boleh, mah. Kon meunan hai adoe. Baru ka lheueh lôn jak peugöt HP nyan. Wah, lôn jak batri beusampai jimeurondeng lom. Aléh ka heng HP. Puna polusi bak gata. Solusi hai adoe. Alah. Nyan urusan BOP sibuk hana meupuléh droe. Sang-sang nyan jok-jok wae. Meunyoe nyan masalah, neujak laju bak Boy Ponsel Service Center. Boy Ponsel Service Center. Service Center hai polém. Tapi, bak teumpat jipeugöt-peugöt HP. Boleh, boleh, boleh. Nanti, Boy Ponsel Service Center. Di Jalan Medan Banda Aceh, Pasai Baro, Kuta Blang, Kabupaten Bireuen. Nyan gerak dulu, Bapak Ibu. Nak lomba dia kena. Lomba. Kamera dia balik. Oh, iya, tadi, tadi, tadi. Karena memilih yang tepat untuk spesialis servis handphone secara profesional dan bergaransi. Boy Ponsel Service Center melayani dan menerima perbaikan segala handphone Anda, seperti Nokia, Sony Ericsson, Samsung, serta berbagai jenis HP Cina dan lain-lain. Boy Ponsel Service Center juga menjual handphone terbaru dan second dengan berbagai merek terkenal di dunia yang Anda inginkan. Kunjungi segera Boy Ponsel Service Center, spesialis handphone, hardware, software, spare part, dan aksesoris. Di Jalan Medan Banda Aceh, Pasar Baru, Kuta Blang, Kabupaten Bireuen. Boy Ponsel Service Center. MTBS FM. CBS FM, Radio Komunitas Petani Aceh Utara. Saulangké FM, Komunitas Petani Nur Al Amin, Kuta Maligoe, Sawah Utara, Kabupaten Aceh Utara. Kon meunan hai adoe, barô ka lheueh lôn jak peugöt HP nyan. Wah, lôn jak batée beusampai di meurunoe nyoe. MCBS FM. MCBS FM, Radio Komunitas Petani Aceh Utara. Saulangké FM, Komunitas Petani Nur Al Amin, Kuta Maligoe, Sawah Utara, Kabupaten Aceh Utara. DJ Rafa on the mix. Stay terus di MCBS FM, Expo, Expo. Oh, boleh. Ka hai lôn hubungi droeneuh hana udeb-udeb HP. Peue ka neupeukarang di bantai nyoe? MCBS FM. MCBS FM, Radio Komunitas Petani Aceh Utara. Habéh tadi. Habéh tadi 2000, 2000 lé. Nyoe ada radio MCBS. Hasil tadi madu nyoe, hasil daripada sawah-sawah yang dikomunikasi oleh Kelompok Tani Nur Al Amin. Nur Al Amin. Nyoe hasil, Pak. Dan kamoe petani-petani dibina oleh Nur Al Amin, radio yang komunitas petani. Yang mana? Diputar ya. Itu komputer. Udah, udah, udah. Jadi nyoe hasil tani. Jadi kamoe nyoe kamoe ba keudè ba penjualan. Bak toke. Toke Kilang Padi Rahmat. Kilang Padi Rahmat, Kuta Meuligoe. Jadi nyoe kamoe termasuk pembinaan kelompok tani. Nur Al Amin. Nur Al Amin. Ya, Pak. Jadi kamoe meulakèe bak pemerintah kiban cara. Bantu. Beunalah dorongan-dorongan untuk radio nyoe supaya bisa dibina masyarakat petani-petani kamoe nyang na di Kuta Meuligoe khusus jih, umum jih Sawang dan Aceh Utara. Nyang penting. Kiban keunoe? Kiban keunoe? Kiban keunoe? Hei. Oh, udah ni, kan? Balik boh, Ainun. Dua, peuet, enam, lapan, sikureueng lah. Nah, saatnya ini Anda memilih yang tepat untuk spesialis servis handphone secara profesional dan bergaransi. Boy Ponsel Service Center melayani dan menerima perbaikan segala handphone Anda, seperti Nokia, Sony Ericsson, Samsung, serta berbagai jenis HP Cina dan lain-lain. Boy Ponsel Service Center juga menjual handphone terbaru dan second dengan berbagai merek terkenal di dunia yang Anda inginkan. Kunjungi segera Boy Ponsel Service Center, spesialis handphone, hardware, software, spare part, dan aksesori di Jalan Medan Banda Aceh, Pasar Baru, Kutablang, Kabupaten Bireuen. Boy Ponsel Service Center, pilihan tepat Anda untuk servis handphone secara profesional. Itu pasti. Itu pasti. MCBS FM. MCBS FM, Radio Komunitas Petani Aceh Utara. Saulangké FM, Komunitas Petani Nur Al Amin, Kuta Maligoe, Sawang Utara, Kabupaten Aceh Utara. Stay tune terus di MCBS FM. Alah, nyan urusan BOP sibuk hana meupuléh droe. Sang-sang nyan jok-jok luwa ém. Meunyoe nyan masalah, neujak laju bak Boy Ponsel Service Center. Peue teuma service center nyan? Kon service center hai Polem, tapi bak teumpat jipeugöt-peugöt HP. Nan jih Boy Ponsel Service Center di Jalan Medan Banda Aceh, Pasai Baru, Kuta Blang, Kabupaten Bireuen. Nyan beuleu teungeut ngon jaga. Mira nyoe meunoe bai tangén, nak lumba na keunan. Peuduek bai gon. Nah, saatnya kini Anda memilih yang tepat untuk spesialis servis handphone secara profesional dan bergaransi. Boy Ponsel Service Center melayani dan menerima perbaikan segala handphone Anda, seperti Nokia, Sony Ericsson, Samsung, serta berbagai jenis HP Cina dan lain-lain. Boy Ponsel Service Center juga menjual handphone terbaru dan second dengan berbagai merek terkenal di dunia yang Anda inginkan. Kunjungi segera Boy Ponsel Service Center, spesialis handphone, hardware, software, spare part, dan aksesori di Jalan Medan Banda Aceh, Pasar. Aduh. Disimpan.